Bore da. Bore da. Croeso cynnes i chi i'n gwasanaeth Sul y Pasg. Mae Crist wedi cyfodi. A mae hwnna yn destun moliant i ni ac i Gristnogion ledled y byd. Braf iawn o'ch gweld chi. Croeso i chi sy'n ymuno efo ni adra hefyd ar-lein. Da ni'n gweddio bendith wrth i ni foli yr arglwydd hefo'n gilydd. Chydig bach o gyhoeddiadau. Pnawn yma, mae'n gaddo hi fod yn braf, felly da ni'n mynd am dro yn Rheborth. Da ni'n mynd i fynd ar hyd darn o'r llwybr arfordir. Wedyn nawn ni gyfarfod lle mae'r llwybr yn cychwyn yng ngerddi Treborth am 4 o'r. Os da chi eisiau dod yn fanno, unaidwch am 4, neu dydwch wrth rwy'n os da chi'n rhedeg yn hwyr, fel bod ni ddim yn mynd hebdda chi. Ond 4 o'r pnawn yma yng ngerddi Treborth. Wedyn nos Ferchar, mi fydd yna gyfarfod gweddi yma am 7:07. A wedyn bore Dydd Sul nesaf, da ni'n dod yn ôl i'r un trefn ac arfer hefo Ysgol Sul uwchradd cynt, Ysgol Sul cynradd yn ystod Gwasanaeth a Gwasanaeth ym Mhandi 10 ac Eirin fydd yn pregethu bore Sul nesaf. A nos Sul nesaf fyddwn ni'n ôl hefo astudiaethau Big Picture for Small Churches a mi fyddwn ni wedi cyrraedd pennod 8 erbyn wsos nesaf am nos Sul. Cofiwch am Steff sydd yn pregethu yn Eglwys Bach hefyd. Dwi'n mynd i ddechrau yng Ngaerdyw, cyn i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi ac yna moli, a da ni'n diolch i Naomi a Fion a Mia am fod yn cyfeilio i ni bore yma. Dwi'n mynd i fod yn cychwyn yn darllen o Salm 149. Lle mae'r salmydd yn deud fel hyn: Molwch yr arglwydd. Canwch i'r arglwydd gan newydd ei foliant yng nghynulleidfa'r ffyddloniaid. Bydde di Israel lawenhau yn ei chreawdwr ac i blant Seion orfoleddu yn ei brenin. Molwch ei enw a dawns, canwch fawl iddo a thympan a thelyn. Neu gitars. Oherwydd y mae'r arglwydd yn ymhyfrydu yn ei bobl. Y mae'n rhoi gwaredigaeth yn goron i'r gostyngiedig. Bydde di'r ffyddloniaid orfoleddu mewn gogoniant a llawenhau ar ei clustogau. Dewch ni gyflwyno yn amser i ddew wrth i ni weddio fo'n gilydd. O arglwydd, da ni yn rhyfeddu at dyfawredd di. Yn diolch heddiw gan fod Iesu wedi codi yn fyw o'r bedd, bod gynnon ni destun llawenydd di-ddiwedd. A da ni'n gofyn y byddi di trwy dysbryd glân yn cymell ac yn enyn moliant yn calonna ni, sy'n ymuno mewn hefo moliant dy bobl di ledled y byd ac hyd yn oed yn y nefoedd hefo'r angylion. Mae Crist yn fyw, mae Crist yn goncwerwr, ac mae o yn teyrnasu, ac mi gawn ni weld o rhyw ddydd. Da ni eisiau cyflwyno yr amser ni hefo'n gilydd i ti bore yma, yn gofyn y byddi di yn siarad efo ni'n gwneud dy air di yn fyw, ac arglwydd bod ni'n mynd o yma yn llawn rhyfeddod, yn llawn diolchgarwch a llawenydd am dy gariad di, a'r cyfan yr wyt ti wedi wneud trwy'r arglwydd Iesu. Bendithia ni felly, os gweli di fod yn dda. Maddau ni bob pechod a bai, ac arwain ni'n rymys trwy dysbryd, wrth i ni ofyn hyn i gyd, clod a mawl i'n harglwydd atgyfodedig, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Da ni'n mynd i gychwyn yn sôn am y bora arbennig hwnnw. Bora Sul y Pasg, pan ath y merched a'r doriad gwawr at y bedd. Gwawriodd y bore'n ddisglair a chlir gen i gobaith yn unas Jerusalem. Lluain ymhlug goleunin y bedd wrth i'r engil gyhoeddi cyfodwyd. Gwel iachawdwriaeth Duw, cariad ddaeth, dioddef wnaeth, proddwyd aberth llawn. Cyflawn yng Nghrist y dyn, byw i'w ef, Crist gyfodwyd fri o'r bedd.
Arglwydd, da ni yn diolch bod Crist wedi cyfodi, bod dy ras di wedi trechu pechod, marwolaeth, uffern y cyfan trwy waith Iesu Grist. Helpa ni i weld hynny'n gliriach trwy ffydd ac arglwydd gweithio arno ni, boed i'n calonna ni'n fod yn agorad i waith dysbryd di, mwyn i ni dyfu mewn rhyfeddod, tyfu mewn diolchgarwch, tyfu yn debycach i'r Crist byw. Amen. Da ni, gewch chi sta, achos dwi'n mynd i ddangos rhywbeth i chi. Da ni yma ar Sul y Pasg 2025 yn cofio be ddigwyddodd yn Jerusalem gwmpas 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ond mae atgyfodiad, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist wedi bod yn sylfaen gobaith Cristnogion ledled y byd trwy'r oesoedd. Ac ella bod chi yn meddwl, fel oedd Steff wedi gofyn ar y grŵp dynion, be mae'r atgyfodiad yn ei olygu? Mae yna gymaint o atebion gwahanol yn does. Ac felly, da ni'n mynd i edrych ar gwestiwn ag atab o dros 400 mlynedd yn ôl yng Nghatechism Heidelberg. Lle mae'r cwestiwn yn cael ei ofyn, sut mae atgyfodiad Crist o fydd i ni? Ac mae y ffaith bod o'n atab cwestiwn hefo 3 atab yn awgrymu na pregethwr sydd wedi sgwennu Catechism Heidelberg. Ond dewch i ni feddwl am yr atab yma. Sut mae atgyfodiad Crist yn rhywbeth da, gwerthfawr o fydd i ni sydd yn credu heddiw? Yn gyntaf, trwy atgyfodiad mae wedi gorchfygu marwolaeth, fel y gallai ein gwneud ni yn gyfranogion o cyfiawnder a anodd i ni drwy ei farwolaeth. Bod ni sy'n credu yn cael be mae Crist wedi ennill i ni trwy farw ar y groes a dod yn ôl yn fyw. Yn ail, cawn hefyd ein codi i fywyd newydd trwy ei nerth. Yn drydydd, mae atgyfodiad Crist yn ernes sicr o'n hatgyfodiad gogoneddus. Mae o'n flaendal yn deposit sydd yn dangos achos bod Crist wedi atgyfodi, mae bobl o yn cael edrych ymlaen at atgyfodiad gogoneddus hefyd. Felly digonadd o resyma i ni ddiolch, i ni foli. A da ni yn mynd i wneud hynny wrth i ni ganu yn emyn nesaf. Clewch leisiau'r nef yn canu mawl i'n harglwydd byw. Pwy fel e fe? Hardd a dyrchafedig yw, dewch canwn innau glod, i roen ar orsedd nef, ymgrymwn ger ei fron a ddolwn neb ond ef. Clewch leisiau'r nef.
Wel, da ni am droi at ein darlleniad ni o Efengyl Mathew bore yma. Os oeddech chi hefo ni di Gwener, oedden ni'n edrych ar ran fawr o Mathew 27, yn edrych ar be ddigwyddodd Iesu ar y dydd Gwener hwnnw. Da ni'n cario ymlaen y darlleniad o ddiwedd Mathew 27 ymlaen i fora ydy Sul y Pasg yn Mathew 28, a mae yna rhywun o deulu Bethan yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen i ni. Diolch. Tranoeth y dydd ar ôl y paratoad, daeth y prif offeiriaid a'r phariseaid ynghyd at Peilat a deud, Ser, daeth i'n cofod y twyllwr yna pan oedd eto'n fyw wedi deud, ar ôl tridiau fe'n cyfodir. Felly rho orchymyn i'r bedd gael ei warchod yn ddiogel hyd y trydydd dydd, rhag i'w disgyblion ddod i ladrata a deud wrth y bobl, y mae wedi ei gyfodi wrth y meirw. Felly bydd y twyll olaf yn waeth na'r gyntaf. Dywedodd Peilat wrthynt, ymerwch warchodlu, ewch a gwnewch y bedd mor ddiogel ag y gallwch. Eithant wythau a diogelu'r bedd trwy selio'r maen a gosod gwarchodlu wrth law. Ar ôl y saboth, y dydd cyntaf yr wythnos ar wawrio, daeth Mair Magdalen a'r fair arall i edrych ar y bedd. A byd ei argryn mawr. Daeth angel yr arglwydd i lawr o'r nef, daeth at y maen ei dreiglo i ffwr ac eistedd arno. Roedd ei wedd fel mellten a'i wisg yn wyn fel eira. Yn ei dychryn ei weld, crynodd y gwarchodwyr ac eithant fel rhai marw. Ond llefarodd yr angel wrth y gwragedd. Peidiwch chwi ag ofni, meddai. Gwn mae ceisio Iesu a groesoeliwyd yr ydych. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gyfodi. Fel y dywedodd y byddai, dewch i weld y man lle bu'n gorwedd. Ac yna ewch ar frys i ddeud wrth ei ddisgyblion, y mae wedi ei gyfodi o'r ddiwrth y meirw, ac yn awr y mae'n mynd o'ch blaen chi i Galilea, yno a gwelwch ef. Dyna fy neges i chi. Eithant ymaith ar frys oddi wrth y bedd mewn ofn a llawenydd mawr, a rhedeg i ddeud wrth ei ddisgyblion. A dyma Iesu'n cyfarfod â hwy a deud, henffych well. Eithant ato, gafel yn ei draed a'i addoli. Yna meddai Iesu wrthynt, peidiwch ag ofni, ewch a dywedwch wrth fy mrodyr am fynd i Galilea, ac yno fe'm gwelant i. Diolch yn fawr iawn. Blant, ydych chi eisiau dod yma i'r blaen? Achos mae gennym ni weithgaredd bach da ni wedi baratoi i chi. Da ni yn mynd i gael helfa wyau Pasg. Iawn? Ond fel pob peth, dwi'n mynd i orfod rhaid y rheolau i chi gyntaf. Okay? Felly, dwi'n mynd i roi cliwiau i chi. Cliwiau sydd yn ymwneud â stori'r Pasg. A wedyn, mi fyddwch chi'n gorfod chwilio am yr wy sydd hefo llun o'r peth ar wy bach plastig fel hyn, iawn? Felly, mi fydd yna gliw yn sôn am rhywbeth yn ymwneud â stori'r Pasg, a mi fydd yna lun ohono fo ar wy fel yma wedi guddio yn rhywle yn yr adeilad. Dyma'r rheola pwysig. Dim i mewn yn y toilet, na dim un o'r stafelloedd yn fanna, dim yn y stafell lle ydych chi'n cael ysgol sul a clwb yn y cefn. Gewch chi fynd i'r gegin, gewch chi fynd ar hyd y corridor i gyd, gewch chi fynd i'r cefn, dim mynd allan o'r adeilad, a gewch chi fynd o gwmpas fama. Okay? Hefyd, felly, fyddai'n rhoi cliw a ydych chi'n chwilio am un o hein hefo llun o'r peth ydych chi wedi cael cliw ar ei gyfer o. Bonus bach, mae yna hefyd 10. Mae yna hefyd 10 o'r hein wedi dotio o gwmpas yr adeilad. Di hwn ddim yn gynnad. Esiampl ydi hwn. Mae yna ddigon o wyau Pasg sy'n eisiau i chi fynd i stem am peth. Felly mae yna 10 o hein.
Be dwi eisiau chi wneud felly, dwi wedi dod yn ôl hefo un o'r rheina, a faint bynnag o'r rhain, da chi'n gallu... A mae gen i 7 cliw i gyd, iawn? Felly, da ni'n mynd i gychwyn. Os angen mwy o gyfarwyddiadau na hynny? O, dod ar wyau plastig yn ôl, a tolldi beth sy'n mewn iddyn nhw i fama. A wedyn, da ni'n mynd i rannu hein i gyd. Ar wyau chocolate, da ni'n mynd i rannu nhw i gyd yn y diwedd. Yndan? Just i plant? O, na. Ac os ydw i'n gweld chi'n dod yn ôl hefo staen chocolate o gwmpas o'ch ceg, watch out. Mae'n gwybod bod chi heb rand ar y rheola. Iawn, ydych chi'n barod am y cliw cyntaf? Rhwla yn lle? Rhwla yn fama, peidiwch yn mynd allan, peidiwch yn mynd i'r toilet. Reit, y peth da chi chwilio amdano fo ar yr wy ydy hyn. Rhywbeth nath lot fawr iawn o bobl i chwifio yn y strydoedd yn Jerusalem pan nath Iesu ddod i mewn i'r ddinas. Ffwrdd chi! Hold on. Dwi'n yn siŵr chi yn y cefn os da chi jyst eisiau cael gwarad o'r ffid achos mae hwn yn mynd i o ddiflas iawn iddyn nhw adra. Jyst yn gweld penna bach yn dartu o gwmpas. Reit, da ni wedi cael un. Ti wedi cael o? Dim hwndio. Na ni adael hwn yn fama. Reit. Na, da chi dal yn ffeindio fo? Rhywbeth yn cael ei chwifio pan nath Iesu ddod mewn i Jerusalem. Be? Be sgyn ti? O na di... Fwrdd chdi. Oes y maclu? O'n i'n ama bys hyn yn digwydd. Na, mae'n iawn. Yn eitha gymryd gyfres amser, mae'n news gadael yna. Gyd i roi hynna mewn o fanna. Diolch o'r iawn i ti. Wel ia, ond ti eisiau fi jyst roed yr atab iddyn nhw? Ei, Anna, da chi wedi cael o? Da chi wedi cael o? O, lle ma nhw? Wow. Stop. I ni gael gweld os da chi wedi ffeindio'r un cywir. Da ni wedi cael o dail. Dail be ydyn nhw? Dail palmwydd. Gwych. Wel, gan bod chi wedi bod mor sydyn, da chi hefyd wedi cael y pres gafodd ei roed i Judas am radychu Iesu. Da ni hefyd wedi cael rhywbeth gafodd ei rowlio i ffwrdd o'r beth? Carreg. Mae yna lot gormod o jocles yma. Na, does na ddim. Reit. Iawn. Y cliw nesa, mi oedd hwn yn ogla da perffiwm gafodd ei dywallt ar draed Iesu Grist. Mae o mewn jwg. Felly llun o jwg ar wy pasg yn rhywle. Ffwrdd chi? Ella na yn fama mae o.